Komisi 3 DPRD Banjarmasin meminta Dinas Lingkungan Hidup untuk menghentikan kegiatan membersihkan drainase nang tercemar oli kadaluarsa. Pihaknya sengaja meminta DLH untuk menghentikan pembersihan drainase nang telah tercemar oleh limbah oli kadaluarsa, agar kada merusak barang bukti nang wayahini sudah masuk dalam ranah kepolisian. Komisi 3 DPRD Banjarmasin meminta Dinas Lingkungan Hidup untuk menghentikan kegiatan membersihkan drainase nang tercemar oli kadaluarsa di kawasan Jalan Pere Tendean, Banjarmasin Tengah. Penghentian pembersihan tersebut bertujuan agar kada merusak barang bukti nang sudah masuk pada ranah kepolisian, namun hanya dilokalisir supaya kada mencemari lingkungan. Ya, jadi cuman kalau anunya ulun kira kan harus ada yang diangkat lah ya, kalau diangkat tuh otomatis dari segi apa, pencemaran yang ada di sana tuh kan apa nih, jadi berkurang lah, seolah-olah kan sudah diangkat kayak itu. Itu coba jadi anu dilokalisir, tapi bukan harus mengangkat. Kalau kami, Pak, mohon maaf lah, kalau kami prinsip, kalau ini kan anu, jadi limpasnya kemarin ada yang hujan deras, yang banjir langsung keluar. Sebenarnya kalau memang ada hujan, memang ada keluar lah. Pak, membuang secara sengaja lah gitu, bahasanya seperti itu. Kalau dalam kasus hukum ini menghilangkan barang bukti, Pak. Cuma memang kami minta izin dulu dengan penyidik, Pak. Malam minta izin. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV di sela-sela sidak jelang tengah hari Selasa, 14 Januari 2020 memadahkan, pihaknya sengaja meminta DLH untuk menghentikan pembersihan drainase nang telah tercemar oleh limbah oli kadaluarsa agar kada merusak barang bukti nang wayahini sudah masuk dalam ranah kepolisian. Politisi Partai Gerindra ini pun menyesalkan bila permasalahan ini justru diketahui setelah adanya laporan dari komunitas nang ada di Siring Tendean, karena oli kadaluarsa tersebut telah mencemari Sungai Martapura. Semestinya Dinas Lingkungan Hidup sebagai instansi nang menjaga kebersihan di Kota Seribu Sungai ini lebih dulu, ujar Muhammad Isnaini, mengetahui permasalahan ini. Bahwa kan mereka menemukan ini atas adanya laporan dari komunitas Siring yang ada di Kota Banjarmasin, adanya oli yang mengalir ke Sungai Martapura, yang notabene karena adanya apa, hujan dan sebagainya. Nah, dalam konteks itu, kalau ini mungkin hanya suatu proses yang apa, yang tidak lama, mungkin tidak seperti itu gitu. Kalau kita melihat ini kan, ini mungkin kalau tanpa, mungkin apa, kalau tidak apa, dalam musim hujan mungkin merembesnya ke tanah gitu nah. Tetapi karena musim hujan akhirnya mereka tidak bisa merembes ke tanah, tetapi mengalir ke air. Nah, inilah yang saya kira juga kalau kita lihatlah bahwa kondisi ini sudah cukup lama. Jadi saya akan tetaplah meminta apa, keterangan dari DLH sehubungan dengan permasalahan seperti ini. Kasi Pengkajian AMDAL Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Adi Rahman memadahkan, bila pihaknya wan pemilik usaha sudah menutup saluran dengan menggunakan pasir agar oli kadaluarsa ini kada mengalir ke drainase nang tersalur ke sungai. Menurut Adi Rahman, dari baisukan hingga jelang tengah hari sudah sekitar 12 galon nang segalonnya 20 liter oli kadaluarsa nang telah dibersihkan dari drainase di depan rumah milik pengusaha tersebut. Sesuai dengan permintaan dari Komisi 3 DPRD Banjarmasin, maka Adi Rahman pun menyatakan untuk menghentikan pembersihan oli kadaluarsa di drainase tersebut sebagai bahan barang bukti. Minta izin sama Bareskrim, sama Bareskrim kemarin, sama Bareskrim kita kerjasama. Pada saya kita tanggulangi dulu, kita blokir dulu supaya efek dampak terhadap lingkungannya kita kurangi lah, kita minimalisir. Ya, kita kerjasama. Sudah minta izin sama Bareskrim kita kemarin. Pak, 12 tadi itu tuh dalam berapa hari, Pak? Sehari ini aja langsung. Hari ini sudah 12, langsung, langsung kita tangani hari ini. Sudah 12 itu isinya? 12 itu isinya. Oh, iya. Mungkin sudah bercampur banyu lah pas hujan. Pas selama pian membersihkan ini, ada dari pihak yang Ada, rumah ini keluar? Ada orangnya. Tadi mengambil anu, apa, orang tuanya sakit tadi. Mengambil, jadi keluar. Terus ada komunikasi seperti apa, Pak? Sudah. Pian komunikasi seperti apa dengan mereka? Sudah komunikasi, kata saya, ini kan paling enggak dampak lingkungannya harus kita atasi sesegera mungkin. Nah, artinya supaya tidak melebar ke Sungai Martapura itu aja. Jadi tolonglah, anu, Kita kalau masalah ranah hukum kan langsung ke Polda. Akhirnya kita masalah lingkungannya aja supaya jangan menyebar, kita lokalisir lah, itu aja intinya. Pak, adanya penghentian ini dari anggota dewan berarti dinas akan menghentikan, Pak? Hentikan dulu, hentikan dulu. Artinya yang segalanya kalau yang ada kan kita taruh di situ, kita nggak otak-atik. Iya. Sama dengan pasir. Ya, pasir, pasir kita di saluran. Kita otak-atik apa yang sampah di situ kita kawal juga kita. Soalnya kita nggak boleh bawa ke TPA. Oh. Soalnya khusus limbah P3 ini penanganan harus khusus. Nah, jadi kalau orang ketahu kan ambil angkut aja. Pak, itu rencananya kada boleh dibawa ke mana-mana lah, Pak? Ke mana-mana, langsung aja. Cuma pian membersihkan aja tugasnya, Pak. Bersihkan aja, ya, emang harusnya gitu. Adi Rahman menambahkan, bila pembersihan drainase ini sudah meminta izin dengan pihak kepolisian wan dikomunikasikan, jua dilihat langsung oleh pemilik rumah atau pengusaha oli kadaluarsa tersebut.